babe lisho umthombo silamhlabeni sine nawe mlaleli waka VOC umthombo wekuphila kwethu umthombo wekuvikeleka kwethu umthombo wemandla ethu umthombo welikusasa lethu awukhona uNkulunkulu ngibabe leligama lelisibabe lisho source uNkulunkulu ulapha ezulwini lakhe ladidalele lona lahleli kilo ungumthombo wokuphila kwendalo niko kumaHebheru 1:3 lithi usekele usimise indalo yonke ngemandla kelila asisiphike sisithandaze nakulesikhathi babe wethu lomuhle babe wethu lo wethembekile sithole phepha kuwe wena ukhulume kahle kubapostoli wathi hlala ntikhalo tenti boshiwe nihlale tibani tenti vusa nibe disebenzi letahlala lesihlala tilungele ukuthi nakafika umnikati wadwa tikhanze tilungele atikhanze tenda umsebenzi nesikhathi lesifanele siyabonga babe namhla kuthi usiphile kuphila sibonga kusipha nemathuba siconza kahle kuthi imbi ayingcothwa kulaba nemandla umncintiswano awuwinwa kulaba nematubane kakhulu siconza ukuthi babe kudla akutholwa ngilaba nemakhono umcebo awutholwa ngilabakhaliphe nengqondo kodwa bonke abantu phasi komfundo welanga ubaphe sikhathi wabapha nemathuba ekutheni bayende impilo yabo ibengcono ubaphe isikhathi sekuthi batilungiselele namuhla balungiselele likusasa labo abantu baphe amathuba ekutheni bahlome tonke tikhali takho balungele kulwa nemaqhinga nebuqili bukaSathane wena uNkulunkulu wetikhathi uNkulunkulu wamathuba siyabonga ngesikhathi lesiphosonto usise nasenza mama siselalele babili bakho egameni likaJesu Kristu siyabonga balaleli labahle lo khuluma nani enzambama nguye umpostoli Hetford Aba usuka lapha enhlambeni ebandleni laseChrist Cares Kingdom Ambassadors lelibandla linemakile emhlophe lapha enhlambeni emagumedzeni mabukana nesikolo lesincane saseNazarene nayo nje imakile emhlophe lenkulu eceleni komgwaqo ngila sisuka khona siyakhonda bazalwane siyambonga uhulumende waseSwatini ukuthi akasho ukuthi akuvalwe emasonto kodwa la kushito uthi takuncishiswe inombolo debantu labaya emasonto sekubitha ukuthi ke umfundisi nemfundisi kube nguye lohlelekako ukuthi uyimanage njani le nombolo la ifunile uhulumende bathi kuchekwe kukhondwe thandazwe afunwe uNkulunkulu kukhalwe kuNkulunkulu silibandla sibazalwa kuleti khathi letimatima letinjalo sine njengabo mahlala esangweni baJesu sine sibafana baJesu ankameli sipeshe emathembelini noma bangedi bantu inceba iye ethembelini nesikhathi sayo itihlele iye yothandaza iye yofuna uNkulunkulu esonweni embelini ngoba wena ufana na manager lapha esonweni singethi ke saba khona le staff but wena manager wena CEO yiba ngekhathi ethembelini ube naNkulunkulu wakho ube nalo lo wakho bida ngekhathi ethembelini kuthandazwe ufune uNkulunkulu uyinqebu kahle kaNkulunkulu siyachubeka siyakhonda nje thine enhlambeni emagumedzeni siba ngilabo 20 asengri 20 njengoba uhulumende asithi asingaba ngi20 sigeza tandla siyaqhubeka sifaka ema-mask ethu siyaqhubeka siyaqekelelana siyakhweshelana lo 1 meter masihlangana esontweni si-avoida ukutsinza buso netandla tethu lokulabathi sikwende baka-health siyagcina siyak-observa ngoba kutawusita thine bazalwane egameni likaJesu inkonzo yethu yokuqala nje yangena nga-10 up until 11 yesibili yangena nga-11 up until 12 siba ngilama-group abo-20 egameni likaJesu sithi-ke enzambama siqinisa sikhuthada libandla laNkulunkulu sikhuthada live naseSwatini
kuthatha abazalwane eSouth Africa labasiza khona ekhaleni likaVusi entambama sithi ninesazi ukhona Jesu sinesazi nakulesikhathi lesi uthi ngeke sishiye ngeke aze asiyeke ekameni likaJesu asengikhulume namhlanje ngemaqembu lakhona society noma ngema-groups of people lakhona kwala emabanjeni lesiwelusile sine leseluse emabandla siphila sila eSwatini lelive lehlukene ngemaqembu ngendlela uNkulunkulu lalibuka ngayo asisizame ke ngokusithwa uNkulunkulu sichaze nje ngema different types of groups of people lakhona ku society so ungatibuta ke wena utifune ukuthi mina ngifolisha kuyipi igroup kune group yeqala lesithola kuLuka kuJohn chapter 6 nawuqala verse 24 to verse 27 lithi sathi kube sibone lesicumbi sebantu ukuthi Jesu nebafundi bakhe abasekho lapho sawela etikepeni saya eKapanahumi sifuna Jesu benela kumkhanza angekho la abende tingwa anzise tingwa ngayidolo khona bandla abantu abangu 5000 lithi basina befika bangamkhanzi base bagibela tikepe sebayewela baya eKapanahumi bayofuna Jesu lithi 25 bathi kube bamthole asangesheya kwelwandle bathi kuye mfundisi ufike nini lapha Jesu wabaphendula wathi ngiqinisile ngithi kini aningifuni ngoba nibone imangaliso kepha ningifuna ngoba nidle tingwa nesutha ningifuna nigijima niqosha mine hayi ngoba nifuna imangaliso lentendako kodwa ningixosha ningifuna ngoba niphushwa indlala niphushwa liphangu lesiso lena ngile group yabantu le yeqala lefuna Jesu ngoba ilambile iphushwa iappetite yenyama bafuna ukuqwalisa tidzingo tabo tesiso tidzingo tabo tenyama bayehla impela bayenyuka bayamfuna Jesu sizathu bamfunela imangaliso latendako bamfunela kudla ngoba badlile itolo singwa nefish kwaze kwasala Jesu ke soyabayala ke manje kuverse 27 uthi ningabosebenzela kudla lokuphelako kepha nibosebenzela kudla lokutawukhonza kuze kube phakathe leniyawunika kona liyawunika kona indvodzana yemuntu ngoba uNkulunkulu ulubekile liphawo kuyo igroup yeqala le group lehlushwa liphangu le group lehlushwa iappetite yesiso le group lehlushwa iappetite yenyama bona bagcwele emasondweni balandzela Jesu because balambile bafuna Jesu ahlangabethe tidzingo tabo tenyama haleluya baqosha bafundisi because balambile babone ukuthi kukhona lokuthite lokudikwako noma lokwemukelako kulomfundisi lo noma ke kulesondo leli kuyagijinywa ke kufunwa ke lelisondo noma kufunwa Jesu ngoba bamfunela kudla lokuphelako uyabayala ke Jesu uthi this kind of bantu lelihlobo lolu le group alisikahle lingaboqosha kudla lokuphelako kodwa siboqosha kudla lokungapheli indvodzana yemuntu letasiniketa kona kudla lokutawukhonza kuze kube phakathe sita kuJesu sifuna Jesu sishumayela Jesu simemetela Jesu nalaka VOC ngoba uniketana kudla lokutawukhonza kuze kube phakathe uniketana singwa sakomoya uniketana emandi ekuphila Jesu uniketana kukhanya kwekuphila Jesu uniketana lisemba leliphilako Jesu uniketana livi leliphilako simfuna thine Jesu ngoba sifuna kudla lokutawukuma kuze bephakathe lesithola la kuye asimfuni ngoba siqhutshwa iappetite yesiso nawufunza ku 1 Corinthians chapter 10 verse lika 6 nelverse lika 7 noma ngifunze verse 7 to verse 8 lithi futhi ningabi ngilabakhonta tithixo njengalabanye babo njengoba kubhaliwe ukuthi bantu bahlala phasi balibala kudla nekunatha
base besuka lapho basukuma bayagidza. Lelinye iversion ithi bahlala phansi badla besutha base bayasukuma bayadlala. Still le genge le folisha ngala kuleli qembu lekuthi lilandzela uNkulunkulu ngoba lifuna kudla lesuthe lifuna kudla lesuthise tinghanuko tenyama lifuna kudla lesuthise ema demands of this flesh ema demands alomtimba alenyama lesiphila kiyo le akakhona lo muntu kulala angakanetisi tinghanuko letifunwa ngule nyama yakhe uthi angadla anganatha angesutha bese uyasukuma uyadlala uyasukuma uyagidza ngoba sowesuthi lo muntu lo bamfuna uNkulunkulu ngoba labantu balambile bahlushwa liphango ngiko na uqhubeka leli verse bathi sebadlile sebesuthi sebanathile lithi base basukuma bayadlala nabaqeda kudlala verse 7 lithi futhi ningagwadli ningaphingi njengoba labanye babo bagwadla baphinga bafa ngalanga linye labangu 23,000 na uqhubeka lithi futhi ningayilingi ingo nasebadlile sebesuthi sebagisa sebadlala kuvuka letinghanuko tebufebe tinghanuko tephinga bese kuyaqala kuyaphinganwa ke sekulingwa uNkulunkulu yile lebanga yonke lento sebadlile sebesuthi sebayasukuma ke sebayadlala ke sekuyagidwa kuyaphingwa kulingwa uNkulunkulu ngoba sebadlile phela sebaqwalise tinghanuko tabo tenyama ngiko umlaleli na ufunza kuJohn chapter 6 verse 63 kunebagama lakhulunywa nje iqaphele le group lena igroup le motivator ihlushwa kakhulu luphangu iappetite yenyama labanengi bakhona bagcwele emasontweni because bafuna ukugqwalisa sisu baphushwa sisu baphushwa indlala yekudla lokutawuphela abafuni kudla abafuni singwa lesitawukhonsa kuze kube phakathi ngiko na ushumayela umfundisi uyababambelela ngoba balambile bona bafuna leliphalishi bafuna lokudla labatakudla nyalo bakukhiphe kusasa abakomeli abalambeli abakhathaleli lokudla kwakomoya lokudla kwemphefumulo na ufunza lo verse 63 kuJohn chapter 6 uthi verse 63 lokunika impilo ngumoya inyama ayinamsebenzi emavi lengakhuluma kini angimoya akuphila lenyama lesinesako lenyama lesinakekela kangaka lenyama lesifelela kangaka lenyama lesigaze kangaka lesitatamisa kangaka Jesu makakhuluma uthi inyama ayinamsebenzi alamanye amagama unga invest kakhulu ungahlanyeli kakhulu enyameni haleluya siphila lakiyo lenyama but ifocus yethu ayenge kulama flesh demands ayenge kulama flesh desires haleluya ngibona ufunza abaseGalatia chapter 6 liverse mlaleli lika 7 lithi ningayengwa uNkulunkulu akaphukutwa ngoba umuntu uyawuvuna loku lakuhlanyelako ngoba lowo lohlanyela enyameni yakhe uyawuvuna kubola kuyo njengoba utinika isikhathi uyinesa lenyama inyama inemsindo inyama yakhonona inyama yasola inyama iyavilapha yathi vilaphela tinto taNkulunkulu phindze yakwesaba nekufa inyama ikufuni ukukholwa ngoba iyathi ukuthi yathathelwa emhlabathini futhi na ufa ibuyela emhlabathini ayikufuni lokwasezulwini ngoba vele ayikwati yathathelwa la emhlabathini futhi iyawubuyela emhlabathini ngiko kuthiwa lona lokholwako musa kunesa musa kuhlanyela enyameni musa kukhathalela kakhulu the demands of the flesh
lisilohlanyela enyameni uyawuvuna kubola kuyo inyama bayahlanyela abantu njengoba singasakhoni kuhlangana sibe banengi emasontweni labanye bathola lithuba njengoba sihlete emakhaya bathola lithuba lekunesa nekunakekela lenyama ukuthi bangathi feza kanjani tinganuko tayo lokhu labe bakuhlanyela kuJesu lokhu bebakuhlanyela kumoya njengoba singasakhoni kuhlangana emasontweni bathola lithuba lelihleke lekuthi bondle banonise bakhuluphalise bahlanyele enyameni bayakhohlwa ukuthi lohlanyela enyameni anginandzaba uhlanyela imahla anginandzaba uhlanyela imali anginandzaba uhlanyela lisesihlanyela enyameni utawuvuna kubola kusasa kuletino lotihlanyele enyameni bese lithi lohlanyela kumoya uyawuvuna kuphila lokuyinguna phakathe base Roma chapter 13 mlaleli ngothinza igroup yesibili sithe ube sesiyathandaza Romans chapter 13 verse lika 14 le group yabantu lena ingoti ngoba iqhutshwa tiso iqhutshwa tinganuko kenyama noma bangeta labantu esontweni betele kugqwalisa betele kufeza naku lokufuna ngelethi inyama dako kwangete kwabakhona lokutaba entertainer lokutawubenda bafeze tinganuko tenyama kulelo sondo bayahamba because baqosha kudla lokuphelako baqosha kudla lokutawubonwa ngemehlo bafuna kudla labatakuphatha netandla abafuni kudla lokusingwa saphakaze indodana yemuntu lesiniketa kona sithe kuJesu sihamba na Jesu sishumayela Jesu sithandaza nanguJesu nangusimkhonda nakulesikhathi seCovid-19 ngoba yena uniketana singwa lesitawukhonza kuze kube phakaze akasiniketi thina leti temporal tindoda namuhla leti tawuphupha kusasa kodwa usiniketa loku everlasting hallelujah lo verse 14 kulo base Roma 13 lithi kodwa yembathani inkosi Jesu Kristu ninganakekeli ukuthi lesimo senu semthimba lesonakele ningasenelisa kanjani ngetinhanuko taso lesimo semthimba wethu sonakele sinetinhanuko letifuna stenetise hallelujah bagijima nje baya kuJesu baqhutshwa ngelesimo lesonakele setinhanuko lesifuna kweneliswa balambile bafuna ke ukudla endi lesisu asesuthi lesisu aseneli letinhanuko lesimo lesonakele salomtimba asifiki la khona sisi sekwanele impahla yinhle mayilapha esitolo ingefika isinze lomtimba iyaphupha sekufute uyofuna lenye impahla lensha ayeneli lesimo sala emhlabeni sinema demand ukuthi nginelise uvuka ekseni ukhathatekile wekuthi unganelisa njani lesimo salamhlabeni sethi nghanuko lithi asinasinakekele lesisimo but asinakekele indodana kumoya kuhle siyaphila semtimbeni siwunaka umtimba wethu siwondla umtimba wethu siuphase kahle umtimba wethu njengoba phela lithembeni laNkulunkulu uMongcwele but singatikhanzi sesicrazy siphushwa liphang lesisu siphushwa liphang lenyama siphushwa liphang lalomtimba wasemhlabeni ukuthi ngagqwalisa nini lokho ngagqwalisa kanjani lokho uzuthi khanze wakhathi kwelede uzuthi khanze uthengisa ngemtimba wakho uthi khanze uriska ngale mpilo yakho ngoba ufuna ukufulfilla demands of this flesh ningafuni kudla lokuphelako kodwa ngifuneni ngekuthi nifuna kudla lokutawukhonza kuze kube phakathi leliqembu lesiqala kuleliqembu lelita kuJesu ngoba liphushwa dinganuko tenyama lelifuna ukuthi atigqwalise njengoba abendele singwa ngayitolo besutha liqembu lesibili mlaleli kuleliqembu lesilibita ngekuthi bantu labaphukuta uNkulunkulu bantu labane tindlela letingalungi bantu labanako kumezelela kumphukuta uNkulunkulu bakhona ku society yethu nyalo njengoba
njengoba singasakhona ukuhlangana sibe banenge emasontweni bathole lithuba ke lekusiphukuta bathole lithuba lekukhuluma yonke into longayiqabanga ngebafundisi nangemabandla igroup yesibili lesibabita ngekuthi ngemamokaras ngilaba labamphukutako uNkulunkulu baphukute ingceke ukuthi uNkulunkulu baphukute libandla baphukute umtimba waJesu kumahubo 1 livesi lika 1 lisibusisiwe umuntu longathathi teluleko tebadukisi longahlanganyeli emkhubeni yetigangi. Number 3 lithi longahlale emkhambatsini walabaphukuta uNkulunkulu lolu leli qembu lebantu bayeyisa bayemeselela uNkulunkulu nabavula umlomo bayamphukuta uNkulunkulu bakhuluma lokubi ngaNkulunkulu nangetingceku nangelibandla lakhe. Hallelujah. Bayadukisana nabathi bayakweluleka bavula umlomo bayakudukisa laba bantu laba ngo asho njalo David athi ungatithathi teluleko tebadukisi ungahlanganyeli nasemikhubeni yetigangi banemikhuba yekuganga labantu laba noma bangetha esontweni abaphenduki abaguquke tindleleni tabo letimbi. Hallelujah. Baphukuti kwalethi ishumayelo lesishumayelako bayatiphukuta konke kusebenza kwethu sithi ingceke uNkulunkulu silibandla laJesu bakusele mandi bayakweyisa bayakudzelela bakunyathela netinyawo lokhu kaNkulunkulu baphakamisa kwabo baphakamisa lokhu kwaSathane hlobo lolunye lolusite lelo le group ungakhohlwa mlaleli leli verse esilifundzile kuba seGalatia 6 verse lika 7 lisi ningaphukutwa lisi ningayengwa uNkulunkulu akaphukutwa umuntu utawuvuna lokho lakuhlanyele igroup yabantu lemphukutako uNkulunkulu leliphukutako nelivi likaNkulunkulu igenge yabantu lephukuta nemandla aNkulunkulu bayabutanya lo bathi baphi abafundisi bebathandazela baphi abafundisi bebabuta bebabita timvuselelo phela babeka tandla kubantu baphile bashonephi nyalo bakukhuluma ngetone bakukhuluma ngeattitude yekwephukuta yekwetselela yekweyisa nekweyanela emandla aNkulunkulu nekwetselela umsebenzi Jesu awendile esiphambanweni umsebenzi la uphelelisile wekusinzisa wekuphilisa wekunqoba uSathane nekumthela ngelihlazo bayawuphukuta lo msebenzi bayawuzelela bawuthela ngemandi. Likhona leliqembu leli likhona emabandleni ngemabandla likhona ku society yethu ngiko labanye bangeke baze baye ngisho nasemasondweni ngeke baze baligqobe lisondo liphambi kwakhe lisondo lilaceleni kwakhe nakayibona lendlu yekuthandaza alibona lelithende lakuhlangana abazalwane khona uyeyisa ukhuluma emagama ekwetzelela nephukuta uNkulunkulu walelo bandla lelihlangana kulelo sondo limthandaze uNkulunkulu. Liqembu lebantu labasite lelo khona bese kuba leliqembu lesithathu lengifuna sigcina ngalo mlaleli lamaqembu lamanye lasele ngitawukhuluma ngawo evikini lelitako in the name of Jesus. Ndokucela enihambama ukuthi phuma kulamaqembu lamabili lesengiwabalile iqembu lesithathu silithola kuMateyu chapter 9 livesi lika 36 verse 36 lithi nabona tiqumbi tebantu inhlitiyo yakhe yaqwala sihawu ngoba bebakhathatekile bahlakatekile manje ngetimvu letite umelusi ngako ke wase uthi bafundzi bakhe kuvuna kukhulu kodwa tisebenzi timbalwa ngako nqusane enkosini yekuvuna kuthi thumele tisebenzi ekuvuneni. Nasi lesikumbi sesithathu yasibona Jesu ubona sikumbi anganzaba sikumbi mhlambe singabekisa sikumbi sabantu abesikolo whether base primary noma base high school noma sikumbi salaba se university anganzaba sikumbi mhlawumbe sabo sopolitiki uyababuka Jesu lesikumbi lesi sethi shaya mthethwa nasi sikumbi yasibuka Jesu mhlambe sikumbi semasoja sikumbi semaphoyisa mhlambe sikumbi sabothishela but this is a group of people nakababuka Jesu lithi inhlitiyo yakhe mhlambe sikumbi sabo somabhizinisi dingumba tihlangene leti tinetimali emabhange ato tite less than $1 million
uyababona ukuthi abantu bawubambile umhlaba balibambile live banemali bahlangene bayiteam nakababuka Jesu esikhumbi lesilithi insityo yakhe yagqwala sihawu yatsinzeka leni so yaqhaza uyabaqhaza labantu laba uthi labantu beqala bakhathatekile kune team yabantu labakhathatekile. Number 2 uthi labantu bahlakatekile. Number 3 uthi labantu banjengetimvu lesite umelusi. Hallelujah. Asisho disobotame nthambama sengawuthandaza ukuthi ikhona nale team lenje. Ikakhulu kulamalanga eqina lesiphila kiwo a COVID-19. People are in groups and balapha kulama groups abo bakhathatekile. Abakhona kulala ebusuku bahlakatekile lokuhlakateka kusho kuba disorganized mawumuntu ahlakatekile engqondweni akakhona iqabanga straight nakahlakatekile engqondweni uphethe stress uphethe depression akasethembi lutho noma vula umlomo akhuluma ukhuluma kuhlakateka ukhuluma kusangana ngoba uhlakatekile lempilo yakhe iyaphitsitela akana kuthula nje ebusuku akalali ngoba uhlakatekile. Number 3 unjengemvu lethe umelusi lesikhathi lesi sibita sisonzele kumelusi maye nangabe ungusomabhizinisi ungusopolitiki ungumfunzi ungumntana esikolo longanaye umelusi utawushonaphi utawenda njani utawusitwa yini ngoba imphendulo ikhona kumelusi. Ngiko when hard time comes, when crisis comes, when disaster strikes imvuti baleka tiye kumelusi ngoba umelusi wahlala anemphendulo. Enthambama ngiyakumema ukuthi sonzela kuJesu ummende abe ngumelusi wemphefumulo wakho ngoba nakulesikhathi sa COVID-19 Jesu lo ngumelusi wetimpilo tethu unesisombululo unelikhambi laleligciwane lelihlasele umhlaba. Babe wethu lo muhle babe wethu lo wethembekile enthambama egameni lika Jesu nginikela nathi imvuti yakho kuwe nikela nayi imiphefumulo leyahlukahlukene nange ama-attitudes lehlukahlukene langilalele enthambama nathi timo talabantu etahlukahlukene nabantu abangemaqembu labehlukene labangilalele sengiyabanikela kuwe wena lo wasithi inhlithiyo tebantu bakho wathi imiqondo yabo bangakakhulumi uyathi nekuthi batawuthini ngibanikela kuwe nkulunkulu njengetimvu lesithe umelusi ngiyabasonzeta kuwe timvu takho leti dibutse tisonzete mathute nenhlithiyo yakho siyabonga ukuthi wena uphethe imphendulo ya even naleligciwane lelihlasele live laseSwatini lelihlasela umhlaba. Jesu uyimphendulo uphethe imphendulo yetimvu takho sinesitimvu teludlelo lakho wena umelusi wemphefumulo wethu usifukamele usibambile usifihlile njengemelusi afihla timvu takhe timhisini nasetingwenyameni. Siyabonga baba silinikela isandleni sakho live laseSwatini leluse egameni elihle igama lika Jesu baqinise abantu